Reit, chi'n edrych ar y graff, a da chi'n gweld, mynd i fyny o 16,000, yr amser ydy, wel, mae'n dibynnu ar eich graff chi, rhywbeth rhwng 120 a 140 flynyddoedd yn cael y marc. Right? A fel o'r blaen, dangoswch y llynedd. Right? So, dyna'ch crom i chi. Dwi'n mynd i fynd nôl yn y graff rwan, ond bod chi yn gwneud llynell i fyny o 16,000 a wedyn llynell y draws wedyn. Fan yna. Okay? Adlabod o gwmpas 130, maen nhw'n ddisgwyl yn y cynllun marcio, ond mae unrhyw beth rhwng 120, 140. Mae'n dibynnu ar eich llynell chi. Iawn? A wedyn yr ail rhan, nifer o flynyddoedd, wel, mae'n deud ar ôl 10 hanner oes, dydy, yn y cwestiwn. Felly, da chi'n cael marc, gyda llaw, a fyddai'n deud hyn, mae'n debyg sawl tro yn y papur yma. Mae'r papur yma yn un anodd. Reit? I gael ec yn yr Haen uwch yma, reit, da chi angen 18 marc. Oherwydd mae yna gwestiynau anodd iawn yma. Felly mae yna lefydd i ennill marciau. Chi'n meddwl bod yn anodd? Mae o yn anodd. Reit? Felly, chi'n meddwl, marc jyst am cyfeirio at y 10, achos mae'r 10, ond mae mewn print bras beth bynnag yn eich cwestiwn. Chi'n cael marc jyst am sgwennu 10. Right? A 10 lluos efo 6,000 sef y hanner oes. Okay? A fel da ni wedi trafod o'r blaen, okay? Dydy carbon mond yn addas ar gyfer rhyw amser i'r gorffennol. Right? Chi'n gyrraedd rhyw bwynt lle mae'r actifedd mor isel o'r carbon 14 sydd ar ôl, wel, da chi'n cael mesuriadau annibynnadwy ddech. Okay? Felly, blwyddyn di hwnna. Ac felly, ar ôl, am amser cyn 60,000 blynyddoedd, fedrwch chi'n rili defnyddio carbon. Da chi'n gofod defnyddio isotopau eraill efo hanner oesau hirach na ni. So, deinosoriaid, na. Fedrwch chi ddim defnyddio carbon efo deinosoriaid. Da chi'n gofod ffeindio isotopau elfennau efo hanner oes o miliynau blynyddoedd. Okay? Fel plwm ac ati. Alright? Isotopau o blwm a rhai pethau eraill. Okay? A dyna fo. Right? So just 10 llys o 6,000. Iawn. So mae cynllun marcio yn deud reit, lluosi rhywbeth efo 6,000 yn cael yma. Right? A sgwennu 10 llys o rhywbeth yn cael yma. Yr ateb wrth gwrs i 60,000 blwyddyn. Reit, dyna digon o barablu. Dyna diwedd 1B.